Rogi Semua, welcome back with me, Ronaldo Keyboard, the best channel ever in Manado, Picis. Jadi kali ini, my gengs, my boy, sesuai judul jo, my gengs, my boy, kita mau bikin video tentang lagu-lagu yang ada di Manado yang tapake di acara keyboard. Boleh? Boleh. Boleh, boleh, boleh. Boleh. Asisten. Asisten, kasiang. Asisten, padahal ini asisten pe kamar kos ini. By the way, busway, my gengs, my boy, kita sekarang ada pa ta pe tamang pe kos. Koko, ya kan? Jadi kita bikin video tentang lagu-lagu Manado yang dorang pake di acara keyboard. Kebanyakan yang kita tahu, nintau kalau ngoni. Karena di Manado itu, ngana kalau acara keyboard, cak, ngana mo bawa lagu Bruno Mars, nya mo laku. Iya kan? Ngana mo bawa lagu Beyonce, nya mo laku. Apalagi Justin Bieber. Apalagi Justin Bieber, nya mo laku kalau di Manado, apalagi acara keyboard. Atau bagaimana? Betul kok? Masuk. Maso. Nya mo laku. Ngana coba ngana bawa, ngana manyanyi muka, bilang pa tu om pemain keyboard, "Om, Versace on the Floor." Om nintau, anjing. Om cuma tahu lagu-lagu Manado. Apalagi kalau, artinya lagu-lagu orang tua dulu toh, yang lama-lama, itu baru laku di keyboard. Contohnya, oke, mana gitar? Ini so ada. Biasa, kali ini kita pinjam di gitar. Gitar yang punya le Koko. Koko pe gitar memang ya? Oh, bersih, boy. Mahal. Apa? Mahal. Jadi kali ini kita bilang thanks banyak for Koko yang so kasih pinjam depe kamar kos. Karena memang kita, aduh, dapa usir dari rumah, boy. Berat. Dapa veto. Tatawa terlalu kuat. Dapa habis listrik. Bikin habis listrik di rumah. Makanan. Makanan. Nakal boleh, kasih tahu nakal boleh. Nyanda mo marah ngoni mo nakal-nakal, ya toh, my gengs, my boy, nyanda mo marah. Cuma tu makang se kurang kalau di rumah. Bikin habis beras. Nyanda hambak ngana. Nya karja, anjing. Oke. Lagu pertama yang terlintas di pikiran kalau di acara keyboard apa ya? Kalau ngana apa kok? Kalau di acara keyboard. Oh. When I was a little bit, my mind was in the arms, kinda feel back home. Asik sekali. Itu lagu pertama. Itu karena biasa dengar di acara keyboard toh. Where are the roses that you hold in my arms? Itu toh. Toh kalau biasa di acara keyboard. Ini lagu yang wajib kalau di acara keyboard sih, my gengs, my boy. Pigi jo deng dia, pigi jo deng dia, pigi jo sayang. Say. Pigi jo deng dia, pigi jo deng dia, baku gel deng kita. Asik. Ding, ding, ding. Kiapa dang dulu nda pernah bilang, anjing. Hi. Kalau kita dorang nyanda kase, sarang ini so jadi bagini. Baru apa ya berikut? Pasti Anggur Merah. Anggur Merah. Berulang kali ku coba memahami. Sik. Berulang kali aku bertanya, haruskah diriku selalu menderita? Sik. Sakit di anuku bukan karena anumu. Oke, itu wajib ya. Baru kalau ada ya, oh ini pasti. Ngana bilang so putus deng dia. Asik. Asik. Mar kiapa dang, mar kiapa dang, ngana masih simpan. Asik. Itu penonton mo bataria, cak. Oh, mo bataria, foto. Kacau? Kacau. Oh iyo katu, lagu yang kalau ja bawa di acara keyboard yang kita tahu eh. Nintau kalau yang ngoni tahu, lagu-lagu Manado paling banyak. Malam ini kita mo bagate, biar hati nya saki. Bukang Johnny Walker, bukang Chivas Regal, kita cuma mampu caka bir ko. Cap tikus Casanova bir Coca-Cola, caka bir ko. Asik. Mabo ngana? Kacau, Ca. Kiapa dang ngana bole bampu. So deng taong torang da baku sayang. Asik. So deng taong torang pe cinta satu. Kita so iko ngana pe mau. Eh, pigi deng ngana se tinggal sudara. Skarang samua capat baruba. Itu istri itu lagi. Laeng dulu, laeng sekarang. Asik. Bisa-bisa pa ngana di muka pa kita, ngana polo deng ciong pa dia. Saki, sungguh talalu saki, sampe hati na beking bagini. Boleh, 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 boleh. Hah. So mo tabawa suasana, jangan koko pe kos ini so mo tabakar. Mo kacau sebentar. Oke, ini sih lagu ini nyanda pernah timbul kalo di acara keyboard, tapi ini lagu Manado. Bola bale Jakarta, Manado. Orang-orang di kampung tau so tabae. Gaya balengga pengusaha, bajual tampang orang taga, padahal hanya bagandeng tamang pe hidop. Bekeng sau, biar orang mo bilang apa. Bukang sadiki tamang banuntut, keluarga bafeto, asik. Mo adu nasib banya baaksi, mo stel bagengsi, so kala nasi. Di Jakarta, sayang bukang rupa di kampung. Jang pake malo, jang pake malo, pulang Manado. Ya, itulah lagu itu, bagus, Baboy. Udah pengen sekali three chord kan? Oh, three chord. Ya, three chord, three chord da cover lagu itu, bagus, Baboy. Yang ini. Mo adu nasib banya baaksi, mo stel bagengsi, so kala nasi. Lagu-lagu three chord. Oh, ada yang kita paling suka dari three chord. Yang mana? Asik. Demi masa depanmu aku rela. Asik. Aku memang tak pantas untukmu. Tak pernah ada cinta di hatimu. Masih three chord. Lagu mana dong? Jangan sayang, lantaran itu torang dua mo bapisa. Se. Fals lagi. Inga kasiang pa kita, jangan sampe bajalang sandiri. Biar jo torang dua baku sayang sampe dorang sadar sandiri. Lantaran ngana Cuma dengar orang bacirita, anjing, babi. Dorang nyanda kase, nyanda suka torang dua baku sayang. Biar bagini, se, kita pe hati nyanda mo balaeng. Balaeng apa? Munafik. Munafik ada. Oh, sekarang sudah lagu yang selalu ada di acara. Lagu yang selalu ada di acara. Yang zaman ini. Apa, do? Nah, lagu 02. So pusing saya dengan itu. 02, kita minta maaf. Torang dua, 01 so tau. Ko, lagu ini cocok buat dua sebenarnya. Cocok. Kasih tahu. Pusing lai, pusing lai, pusing lai, seng ada yang follow. Yang be sayang so jadi orang pung bantal polo. Asik. Lebe bae, lebe bae, lebe bae be sandiri dolo. Daripada tarus hidop deng duka. Say. Baru depe mulai maso-maso ref. Bye-bye jua deng dia. Maaf beta so biking se kecewa. Woo. Maaf beta so biking se terluka. Beta seng mau ale susah. Jaga diri jua di sana. Beta kan selalu ingat, bro. Aduh, enggak tuh. Na, na, na. Maaf kal bukang deng beta. Baru dia masuk. Pusing lai, pusing lai, pusing lai, seng ada yang follow. Woo. Yang be sayang so jadi orang pung bantal polo. Dan ma gengs ma boy, ngoni pasti akan siksa kalo so biasa dapa polo kong ilang tu ja bapolo. Oh. Babi. Pusing dengar, eh? Pusing, eh? Pusing, no. Pusing lai, pusing lai, pusing lai, seng ada yang polo. Nggak pernah dengar lagu ini? Baru dengar. Yang be sayang so jadi orang pung bantal polo. Kasihan. So jadi orang pung bantal polo, anjing. Pusing. Dan sebenarnya, ma gengs ma boy, masih banyak sih lagu-lagu yang mungkin kita belum tapikir, kan? Karena memang ngoni kalau di dalam kos ini ngoni pikiran buntu. Karena memang ngoni kalau di dalam kos ini ngoni pikiran buntu dan ngoni tidak akan berkembang. Makanya, ya, itulah terjadi pada Koko sekarang. Jadi, ma gengs ma boy, ya, itu ja ta pe video, ma gengs ma boy. Semoga ngoni suka. Jangan lupa follow Koko pe Instagram, karena ini Koko pe kamar. Follow Koko pe Instagram di sini, ya. Jadi, ma gengs ma boy, begitu ja ta pe video. Ya sudah, itu saja. Share, like, subscribe. Bye, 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 bitches. Bye. Bye.